Minu teemaks on siis täna suurõnnetusohuga ja ohtlike ettevõtete kontroll ja natukene eelmise aasta kontrolli tulemustest ning nii-öelda meie uuest pilootprojektist ehk siis eelkontrollist, mida me siis kavatseme sellel aastal läbi viia. Päästeamet siis, mille alusel ta järelevalvet teeb, et meil on kaks peamist seadust, on kemikaaliseaduse alusel, mille eesmärk on siis hoida ära suurõnnetusi ja leevendada nende tagajärgi ning fookus on siis eelkõige ohtlike kemikaalidest tingitud riskidel ja avalikkuse teavitamisel. Ja teine seadus, mille alusel me siis töötame, on tuleohutuse seadus, et tagada üldine tuleohutus hoonetes ja territooriumil ning lisaks selle alusel saame ka kontrollida tuleohutus lõhkematerjali ja ehitusseaduse järgi. Täna kasutab Päästeamet mõõdikut heas tuleohutusalases seisukorras ettevõtte osakaal. Ehk siis me anname ülevaate nii tule- kui kemikaali ohutuse alasest seisukorrast, mis meil siis parajasti hetkel käsil on. Selleks, et lugeda ettevõtte seisukorda heaks, tähendab see seda, et me paikvaatusel ei tuvastanud puuduseid. Täna me loeme ettevõtet puudustega, kui me leidsime puuduse ja see parandati kohe kontrolli käigus või kontrolli ajal või puudus likvideeriti enne ettekirjutuse koostamist. Ja puuduse kohta, mida me siis nii-öelda ettekirjutusega nõuame täitmist. Eelmisel aastal vastavalt järelevalveplaanile me viisime läbi 104 paikvaatlust kõigis 3 ohukategoorias ja tuvastasime puuduseid kokku 91 ettevõttes. Ehk siis meie mõõdik heas seisukorras olevate ettevõtete osakaal on 2025. aastal päris madal, ehk siis ainult 13%. Ja peamised puudused, mida me siis nii-öelda tuvastasime, et dokumendid, mida siis unustatakse ajakohastamata, ehk siis nende kooskõlastamiste tähtaeg on möödunud, siis vastuolu on nende isikute suhtes, et kui me kirjeldame tegevusjuhiseid, siis isikud muutuvad, ei ole see, kes on meil seal side eest vastutav isik või päästetööde eest algatav isik. Ja samamoodi on ressursse, et kirjutatakse ressursse, mida tegelikult ei ole olemas või kirjeldatakse neid nii-öelda teise mõttega. Ja samamoodi on jäänud kirjeldamata ka mõned riskid ja stsenaariumid, mida on näiteks välja toodud riskianalüüsides. Siis kemikaali hoiukohad ehk siis 60 ettevõttes tuvastati puudused. See tähendab, et kemikaal ei ole ladustatud nõuete kohaselt, neil puudub märgistus ja valitusalas on näiteks üleliigseid asju või valitusala ise ei ole hermeetiline. Seal läheduses on puud, põõsad, taimestikud, ehk siis ohutuskujad ei ole meil tagatud sellega. Ja kolmas põhipuudus on siis seesama personali koolitamine ja õppuste läbiviimine, nii nagu juba Piret ütles, et vastavalt Holbis välja toodud koolituskavale neid nii-öelda koolitusi ei ole tehtud ja on jäänud ka seesama Holb koolitus 3 aasta jooksul tegemata. Ja juhin tähelepanu sellele, et meil on erinevad stsenaariumid Holbis välja toodud, mis tähendab seda, et tuleb ka neid katsetada, et mitte alati ainult tuleohutust ja evakuatsiooni, seda me oskame juba teha, aga tuleks vaadata ka, kui me käitleme kemikaale, siis teha ka nende stsenaariumite alusel nii-öelda õppuseid. Ja tuleohutusalased puudused, mida siis tuvastati, et aeg lendab kiiresti, et tulekustutid ja nende kontrolliaeg 2 aastat väljas, 1 aasta läheb kiiresti mööda, unustatakse vaadata seda, et ka evakuatsioonivalgustusel peab dokumentatsioon olema ja kontrollimine, et vahepeal lülitame pädeva isiku poolt voolu välja 1 tunniks ja kontrollime, et kas meil kõik valgustid ikkagi töötavad. Tulekahju signalisatsiooniga on meil puudused, inimesed muutuvad, vastutavad isikud tulevad uue tasemele, hoolduspäevikus puuduvad nende kontaktid ja aeg-ajalt jäävad ka hooldused teostamata, mis tähendab, et ettevõtted ei kontrolli nii-öelda partnereid, et kas nad ikka käivad kvartaalselt ja teostavad hooldusi, vaid usaldavad pimesi.
et seda tuleks üle vaadata. Samamoodi oleme leidnud puuduseid tuletõkkesektsioonides, kus siis läbiviigud ei ole tihendatud ja tavaliselt on puudus ka see, et tuletõkke uksed ei sulgu ega riivistu korralikult. Paljudes kohtades on tuletõrje veevõtu koht jäänud tähistamata, et on olemas mahutid, kuid selle kohta puudub märgistus ja veekogus. Põhiprobleem on ka muidugi selles, et väljumise evakuatsiooniteedele ikkagi me armastame kõikesugu asju panna, et ajutine on jääv ja siis me näeme, et evakuatsiooniteed ei ole läbitavad. Nii nagu me juba enne välja tõin, et põlevmaterjalide ja ohtlike ainete ladustamisega on meil probleeme. Aeg-ajalt tuleb ette, et ventilatsioonisüsteem ja piksekaitse jääb kontrollimata ja ehitise andmed ehk siis see enesekontroll kohustus, kellel on teha, jätavad nii-öelda siis oma enesekontrolli aruanded esitamata, samamoodi opkaardid koostamata. Et need on nagu põhilised puudused, mis meil on ja selleks, et nüüd nii-öelda saada seda mõõdikut paremasse seisukorda, oleme otsustanud sellel aastal teha siis järelevalvet 2-etapiliselt. Et miks see siis nagu vajalik on? Me oleme leidnud, et ettevõtte jaoks plussiks võiks olla see, et ta saab üle vaadata oma dokumendid ja tegevuse enne inspektori tulekut ja kui ta leiab need kitsaskohad, siis on võimalused nüüd parandada ennetavalt ja saada ka siis nii-öelda ülevaade oma tuleohutusalasest seisusest, et mis olukorrast täna meil ettevõte on, et midagi on võib-olla 2 silma vahele jäänud. Ja Päästeameti jaoks on oluline see, et inspektor saab läbi nende vastuste analüüsida nii-öelda ja panna paika omale fookuse, millele siis koha peal tugineda ja milliseid konkreetseid dokumente ja visuaalset vaatust siis teha ja kontrollida. Aga eesmärk on ju meil mõlemal üks, et tagada ettevõtte hea seisukord ja hoida ära õnnetusi ning kaitsta inimesi ja keskkonda. Et sinna jõuda, siis oleme nii-öelda koostanud selle eelkontrolli küsimustiku ja küsimus koosneb siis nii-öelda 10 jaotisest ja eeldatavad vastused on nii-öelda jah, ei, et te nagu mõtleksite need teemad läbi ja vaataksite üle. Et lühidalt on ettevõtte andmed vaja kirjutada, mis dokumendid teil on kohustuslikud, kas need on ajakohased, dominoefekti hinnata, eks ole, ettevõtte vastavust hädaolukorra lahendamise plaanile, sealhulgas siis personali koolitamine ja õppuste läbiviimine, ettevõtte vastavust teiste kohustuslike dokumentidega. Samuti on oluline vaadata üle, kuidas te teavitate isikuid, kes jääb mõjupiirkonda, kas teil on juhtunud õnnetusi, kuidas käitis toimib kriisikindluse ajal, kas on tagatud kriisikindlus ja kemikaalide hoiukohad. Ehk siis eelkontrolli küsimustikust paar slaidi, et milline ta siis nii-öelda välja näeb ja saab seda siis nii-öelda täita ettevõtte poolt volitatud isik ja sellisel kujul ta siis meil on nii-öelda esindatud. Et siin mõned viited, et näiteks et kohustuslike dokumentidega tutvumine, et te saategi valida nii-öelda valikvastustena siin, et te ise ei pea midagi väga välja mõtlema, et kas teil on nii või ei ole. Ja oluline punkt on siis see, et kemikaalide hoiukoha puhul, et te kinnitate, et need on siis korras ja paikvaatuselt kontrollitakse need asjad nagu üle, et jah, kas need on siis terved, kas need märgistused on olemas, kas need on õieti ja paigaldatud. Ja kokkuvõtteks võin öelda, et Päästeameti kemikaaliohutuse järelevalve ahel koosneb siis nii-öelda 4 etapist, ehk siis alustame nii-öelda planeeringute ja ehitusprojektide kooskõlastamisega, ehk siis me ennetame neid asju juba eelnevalt, seejärel me kontrollime, et dokumentide läbivaatamine, heakskiitmine, anname teile kooskõlastused, mille järel me teeme ka järelevalvet, et kas tõesti see, mis te olete välja toonud oma dokumentides, et kas see nii ka kestab. Ja sellega me tagame valmisoleku, ehk siis selle väljakutsete statistika analüüsi saame teada ja valmistume õnnetusteks, et neid vähem oleks. Minu poolt kõik. Aitäh! Ja aitäh, Raili, et jätkuvalt küsimusi ei ole.
et on võimalus siis mul korraks peegeldada seda ettekannet selles osas, et tõesti mõõdiku puhul, nii nagu Raili ütles ettekande alguses, et täna me võtame arvesse kõik puudused, mida siis objektil paikvaatluse ajal tuvastame, sellest tingituna see mõõdik on selline, nagu ta on. ehk siis ei eristata hetkel, ei eristata siis nii-öelda väiksemaid ja suuremaid rikkumisi, kui võib siis seda selliselt nimetada. oleme tegelikult metoodikat muutmas ja nii-öelda oma nii-öelda metoodikal põhinedes siis me natuke eristame siis puuduse liike, on nad siis suuremad, väiksemad, olulisemad ja selle põhjal siis tegelikult uuel aastal on plaanis või sellel aastal juba tegelikult eristub info, kuidas see uue mõõdiku alusel siis tegelikult ettevõtete seisukord on. See nüüd, mis puudutab nüüd seda eelkontrollist, tõesti tegemist on pilootprojektiga, selle põhjal me saame ülevaate selle kohta, et kas see eelkontroll ennast õigustab või mitte. hetkel on veel vara selle kohta veel järeldusi teha, sest et ei ole väga paljusid suuremsuguga ettevõtteid veel kontrollinud. oleme ilusti nii-öelda enne kontrolli saatnud selle küsimustiku ettevõtetele ja ettevõtted on sellega ära täitnud, nii et meie tänud selles osas, et olete tulnud kaasa teistsuguse programmiga, ütleks siis niimoodi. et meile annab see kindlasti väärtust juurde, kui te korraks mõtlete ka ise enne kontrolli erinevad teemad läbi ja eelduste kohaselt see võiks aidata teid ka paremini ette valmistada selleks, et kui meie tuleme juba kontrolli teostama, siis ikka võib-olla teatud asjaolud on juba korda tehtud ja võib-olla ka siis edaspidi saate seda küsimustikku enda jaoks ära kasutada, et ka igakordselt olla korras ettevõte. et ju peamine eesmärk ongi see, et ettevõtted oleksid korras, täidaksid nõudeid, seadusest tulenevaid nõudeid, oleksid teadlikud neist ja täidaksid neid. See on tegelikult peamine eesmärk ja kui me teame nõudeid, täidame neid nõudeid, siis tegelikult ka õnnetusi ei tohiks juhtuda. see on meie ju peamine eesmärk, et ei ühtki õnnetust juhtuks. ja muidugi me nii-öelda ei taha, et oleksid neid suuremaid õnnetusi, et väiksemaid lekkeid ja pihkumisi võib-olla võib ette tulla seadmete vananemisest tulenevalt. aga loodetavasti ka neid ei toimi. vaatan siin, et on tulnud nüüd üks küsimus, et surnusohuga ja ohtlik ettevõtte õppuste filmimine kaameraga. kas kiidate selle jaoks lahenduse, siis pole vaja täiendavalt osata saate õppuse filmi? ahah, meie saame õppusest filmi ja meie ei pea vist osalema, tundub sellisel viisil, et kindlasti oma silm on kuningas, nagu öeldakse, et selle puhul sa saad kõige parema vaate, mida, kus täpsemalt tehakse. ja võib-olla, kas tekib selle raames ka kõrvalekaldeid, et õppusest filmi vaatamine on kindlasti üks hea lahendus, mida nii-öelda vaadata üle. aga kindlasti olulisel kohal on ka ise kohalolek ja oma silmaga vaatamine ja võib-olla fookuse suunamine just konkreetsesse etappi, konkreetse inimese juurde, et täpselt nii, nagu see õppusel osalemine, hindamine on ette nähtud.